la fai? A pesca non ci vai. Ma me si comprensiva, fammi pescare. Leggia, io mi metto a guardare a te, che la canna a mano, che per tre ore non piglio, non dico una sardella, ma manca un ceceniello. Con mio cugino il militare, quando eravamo fidanzati, gli andavamo a cazzo. Ma l'ha fatto mangiare piezza di carne e che sta a posto. Ma guarda un po' che combinazione. Anch'io quando ero scapolo ed ero fidanzato con Rosina facevo certe pesche eccezionali. Figurati che la mamma non si aspettava a tavola se non arriva via con pesce in mano. Ma mo ti sei fatto vecchiarello e ti trema la canna a mano. Ecco. Ma tu che vuoi con sto padre, ma me? Perché pure cane che mi dai, marcia. E ti sei dimenticato? Ti sei dimenticato la luna di miele? Ma 13 anni fa, Eh? E durante il periodo dell'anno santo? 5 anni dopo, E quando andammo dai compagni a Chiavari, cioè, a Chiavari, finì troppo 4 anni. ma tieni una bella memoria, non è vero? Prima da giovane, da fidanzato eri focoso, geloso, rattoso, alto, biondo, alto alto, occhi azzurri, robusto. E mo mi sono fatto secco e mi trema la canna a mano. E ci sto potendo immaginare una vita d'inferno così. Con stipendi che piglierà la banca, niente di che diciamo inguaiate io. Ah, che vergogna! Non riesco a mangiare neanche un abitino. A mi fa una bella scampagnata. Che idea che mi era la scampagnata? Eh? Menè, se un cavaliere bevi l'acqua, ti presta un paio di centinaia di migliaia di lire, ti porta a mareggiare. Si chiude la capa a terra, mi sono sicuro che muore, con desiderio una zuppa di pesce. E poi chi ce lo dice a chi l'usuraia, dopo quello che ha fatto l'altro giorno, ti hai scordato? Ma io penso che se non glielo dici a Carmela, la cosa riesce. E se poi non riesce, che facciamo? E c'è e c'è insomma la zuppa di pesce? Ci mangiamo le brioche. Ah, tu come sei pessimista. Va, dice a Carmela che io sono sicuro che Carmela si metterà a tua Ma disposizione. perché se mamma mi manda a fare sti cose? Perché la donna è più agevolata, eh? Io ti aspetto in tuo bar. Non lo so, io non mi... Vai, vai, io do 200 e ce ne andiamo a mareggiare, a mangiare. Ma c'è, Nenè, mi butto. è stata accorta per scogli. Non posso io, non posso venire come tu. Vai, vai, io ti aspetto in tuo bar, fammi e fai tutto per Esci te. subito, eh? Non ti Non basta preoccupare, io. appena sei pronto mi chiami. Signora Carmela, Chi è? sono io, la signora Nenè. C'è Carmela? Carmela non c'è, che cosa volete? Ah, ecco qua, cavaliere. Il mio marito mi manda a pregare. Vostro marito non si presenta da quattro settimane, Ah, ma poiché siete venuta voi, io di fronte ad una simpatica signora non mi saccio rifiutare. Per voi tengo preparato la vacchia. un bello saldo conto. Oh, oh, Trasite a Margherita e poi faccia lei. oh, che cavaliere. Lo saldo conto, lo volete? Ah, ma sì, certo, come? Trasite. Eh, O la giacca giacca fuori. no, no, ma Moretti, fa tutto caffè. Oppure dovete andare a fiducia. Voi non sapete manco se è corta, se è lunga, che cosa è scomputata. Trasite a Margherita, se i soldi vi interessano. Stamattina mi trovate, come dire, ben disposto. Ma Qui, qui, cavaliere. metti sede questo pantalone. Cavaliere, ma che fate? Carmela non stai a... E che c'entra Carmela? I soldi sono per me. E se io voglio fare un bello prestito personale di nascosto di vostro marito quando è capito come è dato? Voi stamattina avete un tepore che mi toglie il respiro. Io sento un misto di arancia e di cedro. Trasite. Mamma mia, mi sento tutta confusa. C'ho il sangue alla testa. Ma come io? Ma chi è? Io mi sento un attore di fiere e di latte. Ma che siete della città sta? Oh latte! Un latte. Oh latte, signore! La domana! Cavaliere, ma che dite? Andiamo, trasite. Cavaliere, cavaliere, ma che fate? Trasite. ma mo so' 10 però. Trasite 'a parte 'e Sì. Io tengo che fare. Cambiate. Io m'avviso. Sì, mi ricordate. Mi raccomando però, quando trase, Ma no, 'nzerra buona porta. non mi ricordare. Ma è meglio che fa no! Come mi fa? Io- Grande no! Ma io sono crudo. Io ti aspetto. Sì, Ampresso. sì, Io non ce la faccio più. sì. Salute. Grazie. Mamma mia bella, ma che sono povera! Ma non vuol dire che sono ancora una donna bella, affascinante, attraente. Mi venga, ah, non mi venga. Mi botte, ah, non mi botte. Mi do la dolce vita. Meme. Cavaliere. Meme, Meme, che... che fai parlare tu solo? Eh, Eh, su Santa Cunda che sta? cosa? Questa zuppa di pesce, che cosa sta? Sta diventando zuppa di baccalà. Meme, ma se sta scendendo passa tu! No, stavo pensando. E tu parli da solo! No. Che Meme, c'è? Io mi sono innervosito. Va niente, amore mio, Ma mi non c'è fa piacere. ma No, che Ma poi mi fa passare e mi fai appiscare. Tu sei giudicata davanti. Azione nervosismo, te passa a te e mi viene a me. No, no, fammi piacere, ah, fammi appiscare, così mi distacco. Mi provoca perché da la capa, eh. Tu a pesca non ci vai. Io voglio andare.